Karena nyoe kitab tentang siasah ataupun semangat dalam membela agama. Siapa yang buat kitab ini? Inilah sang pengatur siasah melawan Belanda dan musuh Allah. Nah, dengarkan baik-baik. Syekh Abbas bin Muhammad atau Teungku Chik Kuta Karang. Kata beliau dalam kitab beliau, "Ayyuhal ikhwan, bahwasanya Rasul Allah hampir wafat, neusaba-saba seperti tersebut dalam hadis, bersabda, 'Ulôn kutinggai akan kamu agama Islam suci gleh putéh safa.'" Ya, safa nyang peue, jernih. Ya, han tadeungoe lé nyang, na tadeungoe bahasa safa? Eh? Nyang keuh nyang manfaat tabeuet kitab nyoe. Deuh that bahasa Aceh jameun hana teupeu lé. Ternyata safa nyan gleh, suci. Maksud muphom ureueng, oh, safa. Meunyoe safar, safar perjalanan. Maksud dari muphom ureueng, oh, ma gleh, safa that wajah droeneuh. Nah, berarti gleh laju meunan hana meujerawat. Nah, nyan safa bahasa ureueng jameun tu. Ingat laju, lôn lupa lôn hafai cit. Nyan ingat nyoe bahasa ureueng jameun. Bahasa awak Aceh Raya jameun. Inoe na awak Aceh Raya, nyoe ureueng Aceh Raya mandum. Jadi kata beliau, bahwasanya Nabi waktu sebelum wafat beliau pernah memberitahu, "Telah kutinggalkan kepadamu agama suci dan safa, terang hana meukeudroe-droe, meukeudroe-droe sekali-kali. Hana lulus ijtihad ulama dan hukama dan adat raja dan al-hisab dan al-nujum, demikianlah ijma empat, ya, madhab Ahlus Sunnah wal Jamaah." Firman Allah Ta'ala, "Allahumma, Allahu mutimmu nurihi." Payah that na tabaca nyoe kon bahasa Arab. Nah, jadi artinya bahwasanya Abu Syekh Abbas bin Muhammad memberi pesan pada geutanyoe ureueng Aceh. Meunoe wah, meunoe, meunoe. Nabi nyan kan watèe sigohlom meuninggai ka neukeubah untuk tanyoe agama nyang suci. Ka meunan? Suci that agama Islam nunggu. Hana lé Rasulullah cukup that suci agama nyan. Trok geutanyoe tapeukuto agama Islam. Tapeumalèe Islam nyoe lilikeue ureueng-ureueng Kristen, Yahudi, macam-macam. Maka peugah lé Abu Syekh, Abu Suci Kuta Karang, meunyoe meunan geutanyoe tamong agama, ék na cocok di geutanyoe singoh tamong lam syeuruga? Eh? Ka hék Nabi berjuang, ka meunan, Bu? Hék that Nabi berjuang, Bu. Oh, ma Nabi berjuang cukup that hék, abéh nyawöng geuh nyan geuhina-hina lé umat. Sehingga Allah membersihkan agamanya, jitrok geutanyoe ka tapeukuto lom agama Islam. Pat tapeukuto agama Islam? Jinoe, meunyoe ureueng jameun kheun jihad, makna jihad berjuang. Definisi jihad pada ureueng jameun, yaitu beutôi-beutôi definisi berjuang membela agama. Tapi uroe nyoe ka diselewengkan lé soe, Teungku, wallahu alam, ureueng Islam cit. Seolah-olah meunyoe ka jideungoe uroe nyoe jihad, oh, radikal. Ha, ka meunan? Contoh lagèe, contoh mangat lôn peugah lom, contoh laén. Khalwat. Na tadeungoe khalwat? Khalwat. Khalwat nyan gleh that bahasa nyan, nyan bahasa nyang pakai istilah ureueng jameun. Arti khalwat berarti orang yang menyendiri, orang yang mengingat Allah dan selalu berzikir. Jinoe watèe takalon lam koran, terdapat dua insan manusia sedang berkhalwat lalu dihukum cambuk. Ah, ka kuto makna khalwat nyan. Ha, eh? Soe nyang meukuto? Ureueng tanyoe cit. Oh, Islam cit. Lagèe-lagèe nyan, tanyoe meuheuet tamong syeuruga. Ah, khalut. Khalut nyan berarti nyan jeuet takheun laju masdar nyan. Meunyoe tabuka ileumèe saraf. Ah, khalwat nyan jamak jih. Ureueng-ureueng khalwat. Jadi, bahasa-bahasa suci ka geupeugöt kuto ulèh geutanyoe sendiri. Ureueng-ureueng Islam yang sudah fobia terhadap Islam. Ha, untunglah geutanyoe udép di Aceh, Teungku. Meunyoe di Hana seubut lah. Pokoknya meunyoe i luwa tapakèk peci lagèe nyoe, tajak bak mall miseue kan, peci jakong lagèe nyoe. Kalau nunggu, oh, ma, nyan mandum ureueng kalon. Aneh nunggu. Ya kan? Lagèe kiban kheun ilfil pun ni, ilfil. Sama cit lagèe ureueng ilôn seumayang. Am kon seumayang. Miseue kan ngon tanyoe kan teungoh duek-duek santai, mat ju Quran. Nyan pasti na ngon geutanyoe lagèe aneh ju hana lôn teubiet that nunggu. Hana galak deungon Quran. Maka oleh karena nyan, nyang keu nyang peugah lé Abu Syekh Abbas bin Muhammad Adong Kucit Kuta Garang, Nabi ka hék berjuang, ka gleh Islam nyan, trok geutanyoe tapeukuto Islam. Maka kata beliau, jangan pernah seperti itu. Meunyoe lagèe nyan di geutanyoe model, trok uroe kiamat Islam tetap harus maju, khusus Aceh. Ubé na undang-undang nyang na di Aceh peugöt lé ureueng Aceh, baik dari instansi pemerintahan, meunyoe hana neupeutamong Allah lam undang-undang nyan, Rasulullah lam undang-undang, tetap hana jroh. Ya? Tetap gagal. Tetap maju-maju nanggroe nyoe. Ha, beuna. Ya? Keu na, contoh na rencana jak peugöt undang-undang, bèk pakai undang-undang Allah. Bumoe ata Allah. Geutanyoe peugöt soe? Allah. Laôt ata Allah cit. Ata nyang pajoh tiep-tiep uroe, Allah cit nyang peugöt. Lé Allah peugöt mandum, ya geutanyoe beriman pada Allah, watèe ka trok undang-undang, kan ata Allah tapakai. Lé nyan lakèe lom bak Allah, neupeutamong lôn lam syurga Jannatun Naim. Udoh ijok lé malaikat sampéng. Oh, ma pede dah, bang. Allahu Akbar, ya Allah. Ka Teungku, nyoe bèk sekedar beuet Teungku, droeneuh na aneuk, didik ju aneuk. Meunteue droeneuh ka han sanggob lé, hai ka teulat Teungku ka tuha, didik aneuk Teungku. Aneuk bèk jiôh dari, meunyoe meuheuet tanyoe tadidik aneuk Teungku lam agama, lam kedokteran, terserah. Peugah ju aneuk, "Neuk, lôn, ayah meuheuet droeneuh singoh jeuet keu dokter." Boleh, tapi jangan lupa agama, dari mulai dia kecil didik agama. Nyan lheueh teuk, istilah uroe nyoe, buet bak dayah ju lé, 6 thon. Lheueh nyan terserah ho keuneuk jak, peue jak kedokteran, peue pengacara, terserah. Jinoe ureueng chik ka meubalek, meunyoe hana jak sikula, seupôt, meunyoe hana jak beuet, hana buet. Aneuk tanyoe teungoh mé HP bak sikula. Hana, sama lagèe ureueng chik geutanyoe peugoe aneuk untuk jak sikula beubagaih jak. Nyan hana seumayang suboh, beurangkat laju. Padahai aturan jih beuseumayang suboh ilèe. Lheueh seumayang suboh beurangkat ju sikula. Bahkan takheun laju, kah meunyoe hana seumayang suboh, hana jak sikula. Ijok lé aneuk, mangat that yah meunyoe meunan. Ha, seumayang suboh ju neupeu. Leubeh göt bodoh aneuk tanyoe tapi toe ngon Allah, tanyoe muphom kan? Daripada carông aneuk tanyoe jiôh dari Allah. Mau ureueng tanyoe lom meunyoe bodoh kiban cara ibadat. Hai bodoh lam dunia. Carông lam agama. Ngapur ku. Ya, ka. Lôn teuingat kisah Khalid bin Walid. Khalid bin Walid nyan kan sidroe sahabat Nabi nyang hana mandum ileumèe agama geucok. Hai ka teulat tamong Islam. Sehingga ka, geujak gobnyan jak peuimam droe. Jadi, dan saboh kejadian, Khalid bin Walid kan hana lom ileumèe agama nyang leungkap. Ka keuh mimpin imum kan. Allahu Akbar. Salah baca. Sehingga dudoe peugah Nabi, "Kamu Khalid, biarkan yang lain jadi imam. Kamu jadi panglima perang aja." Kemudian, nyang guna panglima perang ya. Maka jih di pat-pat nyan na perang, tetap Khalid bin Walid nyang paling ukeue. Jadi na bab droe, maksud lôn tuan meunoe. Bèk mandum droeneuh mandum, aneuk droeneuh jeuet keu ulama. Hanya meunyoe geutanyoe maju agama Islam jeuet keu ulama mandum, nyang peugöt jeumbatan soe? Ka meunan? Nyang peugöt jeumbatan soe, nyang peugöt rumoh soe, meunyoe jeuet keu ulama mandum. Dan hanjeuet arsitek mandum, nyang peudong agama tu soe. Jadi harus sesuai. Maka oleh karenanya nyoe pesan Teungku Chik Kuta Karang. Ha, tapi ka lewat ka. Nyang peugah lé Teungku Chik Kuta Karang bahwa meunyoe di geutanyoe jroh dan droe nyoe, maka jangan tinggalkan agama. Nah, lagèe lôn ceuramah suboh malam nyang keusofa. Ha, nyoe tulisan asli nyan. Ha. Nyoe kan tulisan asli Teungku Chik Kuta Karang kan? Nyoe tulisan asli nyan ada kan? Ha, lagèe sidom. Watèe baca ureueng nyoe peue sidom, peue tulisan. Eh? Ya, mana? Ya, ka, tabaca saboh teuk. Kata Teungku Chik Kuta Karang, "Ayyuhal ikhwan, bahwasanya ubé peureudée, ha, ubé peureudée agama Islam, ya, ya, peureudée nyang buah. Peureudée. Ha, peureudée nyang berarti ya, pondasi. Pondasi. Agama Islam itu berpondasinya, Abu Keuchik Kuta Karang buka. Pondasi agama Islam itu yang pertama tetap kalimat syahadat. Yang kedua adalah sembahyang sehari semalam. Ya, waktu ke lhèe, ya, puasa bulan Ramadan dalam setahun, ya, sekali. Keempat, tabri zakeuet harta yang sampai nisab. Kelima, naik haji ke Baitul Haram. Adapun dua kalimat syahadat, maka itu pun suci, gleh, putéh, safa, terang, hana meugeudroe sekecil-kecil. Maka bahwasanya syahadah tauhid, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, dan bahwasanya asyhadu, wah, payah that baca nyoe bahasa Latin. Nyan keuh. Nyoe lôn baca bahasa Latin. Tabaca Arab tapi Latin tulisan. Biasa meunyoe tabaca Arab, beubahasa Arab. Nyoe baca Arab Latin. Sama lagèe tanyoe keuneuk tabaca bahasa Aceh tapi tulisan-tulisan Amerika. Gimana baca? Kan, Teungku? Adapun sembahyang lima waktu dalam sehari semalam, maka itu suci, gleh, putéh, safa, terang, hana meugeudroe. Nyoe hayeue bahasa gobnyan. Geutanyoe sabe-sabe tadeungoe rukun Islam padum? Limong kan? Ucap kalimat syahadat, sembahyang, ya. Kemudian puasa, zakeuet, haji. Tapi Teungku Chik, sabe-sabe meunyoe sebut meusti contoh, sembahyang. Sembahyang nyan na sifeut dalam sembahyang. Peue sifeut nyan? Suci, gleh, putéh, safa. Ya, nyan peue maksud deh? Ya, suci artinya peue? Ureueng sembahyang tetap akan gleh, tetap akan putéh, tetap safa. Unik bahasa gobnyan, meunyoe meunan, meunyoe meuheuet geutanyoe suci, seumayang. Meunyoe meuheuet geutanyoe gleh, gleh peue Teungku? Mandum gleh. Gleh até, gleh badan, gleh jaroe. Ureueng seumayang kan gleh mandum kan, watèe trôh seumayang kan gleh muka. Muka ka masam-masam, maju stres, meutu contoh hana meurumpok péng gaji, seumayang. Ka meunan kan? Gleh, hayeue that bahasa gobnyan. Kemudian meunyoe meuheuet putéh, seumayang cit. Ijaweueb lé sidroe ureueng, "Teungku, ulôn hitam, Teungku, meuheuet that putéh seumayang." Hana putéh lagèe. Oh, nyan salah makna, Teungku. Putéh kon di dunia Allah jok, singoh di akhi, ya, putéh, Teungku. Kiban hi mon putéh, Teungku? Ho, mungkin putéh mun lagèe sentée ju meunan. Oh, putéh lagèe meucahaya. Ho, wallahu alam. Oh, nyan unik nyoe bahasa gobnyan, unik, eh. Peugah lé gobnyan, soe nyang keuneuk suci, gleh, putéh, safa. Safa na peue lah? Safa tadi itu artinya apa? Ya, arti safa itu juga artinya jernih, bening. Maka lakukanlah solat. Dengan solat semua akan terjadi. Ah, lôn rasa trok guna lé. Arti jih adalah bahwasanya meuheuet di geutanyoe, ya, dalam keadaan gleh suci, lakukanlah solat, bayar zakat, puasa, ucapkan syahadat. Ha, Bu? Bu kan? Jadi, droe Teungku, bèk na reuncana lakèe bak Allah, tamong syeuruga beujroh lôn, ya Allah, meunyoe na seumayang. Beungèh that Allah. Hana cocok. Nyo kah? Geutanyoe meuheuet tamong syeuruga, sajan ngon Rasulullah, kemudian lam kubu teurimong husnul khatimah watèe sakratul maut. Hana seumayang, na cocok. Seumayang, seumayang. Rasulullah beungèh that keupada ureueng nyang hana sembahyang. Teungku, watèe Nabi wafeuet, peue kalimat nyang watèe Nabi neupeuteubiet? Kalimat terakhir Rasulullah sigohlom wafeuet. Ya kan? Ya, sigohlom mati nyan. Nabi sebutkan lhèe boh. As-salah, as-salah, as-salah. Arti salat. Seringlah salat. Kalau ndak salat, jangan minta-minta sesuatu pada Allah yang ingin diminta. Kah? Ka habéh, eh? Lôn rasa trok keunoe daleh. Maka nyoe ilée pesan dari Teungku Chik Kuta Karang terkait tentang lakukanlah yang terbaik untuk agama Islam. Meunyoe kueh ka trok, berarti tanda ka habéh nyoe. Ya kan? Silakan ditanya.